Okay, tsiku lina ake wina akanandifunsapo funso limene iye amandifunsa kuti kodi ise Morton Baghaya, ku Chinako zinthu zake ndi za fake ngati kunoko? Ne ndiyankhe funso limeneyo, simply put, iyayi. Iyayi, musayiwale kuti iPhone ija amapanga kunoko, Magalimoto ngati achina Tesla acha amapanga kunoko, kenaka kumapanga ship kunjaku. Kunoko ndi kumene kumapangidwa chilichonse chimene chimagwiritsidwa ntchito kunjaku, ku America, ku Europe. Okay, ndezikutheka bwanji kuti ku Africa kuzifika zinthu za fake? Nkhani ndi ya simple. Anthu amaziwa zoti ifeyo ndalama tilibe, ndi amapanga zinthu za mitundu ingapo. Tiyambire ku galimoto, eh? Ku galimoto kuli ma classification angapo. Ikafika nkhani ya engine, kuli Euro 1, Euro 2, Euro 3, Euro 4, Euro 5, pakana Euro 6, kaya pakana kuli chani kaya, Euro 3 ndi imene timagula ifeyo aku Malawi, Engine ya chichwapi, ma emissions phwi. Inu munaona, umaona magalimoto akuno, eh? Olatati kwachitika chi traffic jam chotani, simaona usi mugalimoto. Olatati chilole china chake, Sichimatuluka usi pachichani, pa nsetse. Why? Engine yawo ili advanced, ndi imene amati Euro 6 imeneyo, Euro 5 ndi zimene amagulitsa ku Vietnam. Then ifeyo kuli Euro 1, Euro 3, engine chiphapha yoti amachita kuziwiratu zoti izizi zikupita ku Africa. Ndiyikapo snippet apapa kuchokera mu documentary ina yake kalekale mu Beijing, Kunaphulika scandal yoti pollution imavuta kumene. Adafufuza, anapezeka kuti magalimoto amene akuyenera kugulitsidwa ku Africa ama ena ake amagwiritsa ntchito mu Beijing, Ndiye amaziwa, ndipo akamakambirana amachita kunena zoti izi nzanzatha ku Africa, Ife amatipasa zani? Zichwapi. Ndikupaseni example, eh? Kunali reporter wina ake wa ku China, zina ake Chai Jing, anapanga documentary ina ake amayitcha chani? Under the Dome. Amapanga investigate kuti kodi pollution ku China kuno ikuvutabe chifukwa chani? Ndi anapeza kuti ku Beijing kuje ma truck ena ake amalowabe kumene kujako ku Beijing ndi ma label a emissions a fake. Ndi anafufuza ndikufunsa ku kampani kuja, anapeza kuti ma guy aja amapanga ma certificate a fake chifukwa choti amatumiza zinthu zija kuchani? Ku Africa. Listen. 是造假车企的负责人吧？也是想请您说一下，为什么会出现生产的时候就没有装这个后处理装置呢？有些出口的车，它还在出口那些非洲啊，其他地方还在装，还在那个国一、国二啊、欧一、欧二、欧零的都还有，也非洲的。但你这个车贴的是国四的标呀？那可能他就是他们就是出口，比如说出口卖个出口的，那你的意思是贴错了？这样一种状况。您的意思是贴错了？对呀，他有可能贴他自己内部，有人要啊，就买了。不知道非洲兄弟听了什么感觉？企业一定会有自己的一个辩解。 Eh, ine amene kunyumba kwa ine, Olatati ndalumikiza fridge pomp, cooker pomp, kuchaja pomp, extension sinapyepo, mawaya sanapyepo, Socket simotentha, sipakhala zija zoti kumalawi kuja manyumba ambiri umachita kuziwa zoti apapa ndi pamene pamakhala cooker. Kunoko zimene zija zikulibe, kulibe, Ali ndi kampani ina yake amati chani kuti imene imapanga ma extension yamphamvu, mawaya oti kugwiritsa ntchito mtima uli m'malo. Ndiye akamapitisa zinthu kunja, makamaka ku Africa, amaziwa kuseva ndalama, ndi amakupasirani zinthu zichwaphi kumene koko. Ndiye nchifukwa chake nthawi zina ndi bwino kubwera kunoko kuzagula zimene amagula iwowonso, osati zimene amatumiza export, especially akangoziwa zoti adawa ndi aku Africa, amakupasa mtengo wochipa. Koma mtengo wochipa uja umakhala kuti chani? Pamakhala pali chifukwa, eh? Pali chifukwa chimene chikupangisa zinthu zokuti zikhale zochipa. Ndiye ndanena magalimoto, ndanena electronics, ndibwereno ku makampani, Ma construction company. Ma scandal awo kunoko amachitika, kunena kuti kampani ya ku China amakonda kumangira manyumba mchenga wa kunyanja. Sikuyenera kumangira mchenga wa kunyanja. Ndiye kunokoso kumene kuli zimene amati tough dredge construction, yoti akafuna kupusisa mawu amamangira nyumba ije yooneka bwino, koma kungoyigwira chinthu chije ndikumamatuka chokha, Ndikumamatuka chokha. Ndiye kunoko ndi zimene zonse zimachitikaso, ndipo mafunika no ma inspectors, Quality inspection. Mukawasiya okha makampani aku China kunoko, they know, Akwirira mphepo kumene koko kuti zinthuzo apange cut ma corners. Koma muziwe ichichi ndichoti makampani aku China kunoko amagwiritsa ntchito ku Europe. Amva, munamvapo zoti Mchinese wamenya mzungu, wakwapula mzungu? Sizimatheka. Munamvapo zoti Mchinese ku America, kampani ya Machina kumene koko, ayipeza ikupanga zina zake? Iya, chifukwa choti mafana aku America aja kwabwera kampani ya ku China, olo akapita ku England kuja, amaziwa zoti mafana awa ndi quality inspection amaiziwa. Akawamangira fridge, tower, akaya ndi chani, amachita kufufuza mpaka na security yankati momwe. Ndi kulibe zoti chani, kulibe zoti wina akawanamiza. Ndiye akabwera ku Malawiko amaziwa zoti mbuzi izizi, kuwapasa ichichi, palibe munthu amene atachisegule, munthu amene atayang'anira mkatimo. Ndi chimene chikupangitsa kuti quality ya zinthu zimene zimabwera ku Africa ikhale zichwapi, chifukwa number one, mukufuna zinthu zochipa; number two, inspection kulibe; number three, ma controls ndiye kulibezo, ma labor laws. Kungotenga aliyense basi kubwera kuzagwira ntchito kunoko, zimenezo sizingatheke. Kunoko zimenezo sizingatheke, Kunoko amachita kuziwa zoti amene akuyena kuzagwira ntchito kunoko, mumafactory muchani, ngati iyo ndi factory, amene akuyena kuzagwira ntchito kunoko akhale munthu oti ali ndi talent yoti kunoko kulibe. For example, ku translation, for example, kuli English teaching exam, zina zake zoti advanced qualities. Kulibe zoti munthu ubwera kunoko basi uzakhale mechanic, osatheka. And ukabwera kunoko amakupanga check, amakupanga verify, Ulibe matenda, Kodi certificate of no criminal record kumene ukuchokerako, And so on and so forth. Zinthu mbwe akachite kusaina ambassador document. Ife kumalawiko timangotenga ndi zichwapi zomwe mabwera kumene kumamenya anthu, kumangomamowa, kumapanga zina zake, no quality. Ndiye mukamafunsa zoti kodi kunoko quality ya zinthu imasiyana ndi kumalawiko, imasiyana mwene, Akamapanga msewu wawo kunoko amachita kuyika, Ma steel, ma rebar, Highway ijo umayenda mwene 900 kilometers, no mabump, Mabump awo msitemu suzaona lina lake likuphethira, Suzaona lina lake likuphethira olo lina lake laphulika olo iyayi. Magalimoto awo, ndiye kuli makampani kunoko ngati achina ndani awa, achina DJI amene amapanga ma drone aja, ngini za quality bobo. Komano mukafuna inuyo 4K camera yoti ndiyo chipa, muyipeza, muyipeza. Ndiye anthu kunoko they are very more than willing. Ndi anthu amene amabwera ku China kunoko kuzagula zinthu, Amapita kumalo ngati ku Guangzhou kuja kuti ukagula jezi, Ukagula jezi yochipa, amachita kuti achosera, achosamo kale tina take, kugula chinthu chochipa kwambiri, Ne amachita kuziwa zoti izizi ndi za ku Africa, Africa market. Amachita kupita kumene kukuona zikwama zina zake, Eni yake amakhala ndi magalimoto abwino, misewu yabwino, mafoni abwino, Olo zometera zichani, everything good. Komano akati ichichi ndiye ndi cha export, makamaka kupita ku third world countries, basi amene amachita kuziwa zoti iweyo ngati ukufuna chimene chochi pa mtengo ochipa. Mawaya kuyenera khala inferior. Amati poverty is expensive. Amati munthu amene amagula chinthu chodula amachiyuza kwa nthawi yayitali, anthu amene amagula chinthu chochipa amachiyuza kwa nthawi yochepa kwambiri, ndi amakhala akugula chinthucho every day. Ndiye poverty is expensive. Ikafika ku magalimoto ndi ni chimodzimodzi, ndikuti zimatruck zimene akupanga export kupita ku Africa, machassis awo sanapange kuwotcherera, sanawotcherere bwino, ndicho kuchikoka chikumatha kuchoka. Akakhala kuti galimoto iyi kupita ku Europe, ndikuti amachita kuyika ma quality control zonse, chifukwa choti imafika nthawi yoti ku America kuja amangoti stop, tipange chani, inspection, full inspection. Akangopeza kuti olo chidole chija chili ndi ma chemicals ena ake uno oti atha kupanga contaminate olo kupweteka ana, basi yalakwa, basi yalakwa. Ndi kunoko kulibe za nonsense. Ikafika ku nkhani yopanga cater to market zazungu, koma ikafika nkhani yoti ifeyo, ikafika nkhani ya ifeyo anthu akudafe, ndi 0% amwene, ndi 0% amwene. Andi tifike no kumankhwala, amanena kuti almost a fifth of mankhwala amene amapita ku Africa ko ndi a fake. Ndipo izizi ndi zoona. Anthu amene amagula zinthu kuchokera kunoko ku India amachita kuziwa zoti kodi mankhwala akupita kuti. Ndi amayikamo ma placebo ofetereza yomwe, akamapanga mix fetereza amachita kuziwa zoti kodi fetereza kupita kutiko. Chilichonse kunoko ndichoti atha kuchosamo zinthu, kukupasani zinthu za fake zopanda quality, koma a Britain akati tipaseni mankhwala sikukhala zachibwana iya. Ndi nkhani yake ndi imeneyo, mankhwala yoti ku Africa ko kumapita mankhwala fake ambiri. Why? Chifukwa choti amangolowa pa border, ama Bureau of Standards alibe njira zoyezera zinthu. We are poorly funded, timangolandira, and zinazi we can't afford them, then we just get what we can. Koma ayi ndithu, kwa ene yakewo quality ndi yabwinobwino kunoko, ndikuti ali ndi zinthu zabwino, mabuilding umaona kuti building iyo ndi achita kupanga spend time, galimoto yabwino, even njingazi pamakhala anthu 5, njinga yabwino, njinga zamagesi. Of course pamakhala sachichwapi. That's the thing, kunena kuti kunoko ma bad players ndende ambirimbiri. Kuli anthu oyipa, anthu oyipa mtima, amakonda ma bad business practices aliko. Koma chimene chocho chimatengera kuti kodi munthu amene akugula, munthu amene akupanga regulate, wapanga chani wa zimatengera kuti munthu amene akugula, munthu amene akupanga chani, akupanga order zinthuzo, kodi ma controls wayika patipo. Eni yakewo, njinga zawozi zakapalasa, suzayipeza njinga ina yake ita ya chapi chapi ya magalimoto awo ndi bwino bwino. Madabo kuti kodi chifukwa chani magalimoto awo almost onse amaoneka anyiwani. Nekuli matayala abwino bwino, very kuti upeze tayala bwino kala mphulikira mu highway chani iyayi. Why? Amatenga nozichwapi, akangomva kuti Africa market, basi apaseni zigudule amene wambuzi, apaseni Euro 3, mtengo wochipa, mtengo wochipa and so on. Ndiye kodi njira iyi nde sinaendepo. Today I'm going there, okay? Amachita kunene ali kuti awawa ndi apaseni zichwapi, zitsilu awa. Ndiye ndi zimene mmaona, Ndiye kampani yaku China ikabwera ku Malawiko amaziwa kale zochita. Number one, mufika pamalo mukumana ndi mfumu, mukumana ndi regulator, mukumana ndi administrator, mukumana ndi dani, Kale kale mwana wako kumupasa scholarship, kwagulira muwa, ndi kuno ku bribery, amachita kuziwa ma business practices aku Malawi. Ndikuti muona ti anthu tina take, timene tikuyenera kukhala topanga regulate zinthuzi, Tili ndi zinthu zanyuwani, atipasa ma gifts chani. Basi akabwera ku China kunoko ndi amakonda kuwapitisa anthu kuchani, amakonda kuwapitisa anthu kuma spa. Anawalira kuma spa, akapita ku spa kuja akakupasa massage, akakupasa ma blow job, munthu akuchoka kumene kuja wapenga nasi. Chilichonse chimene akupanga ndikuti azitani, azingovomera. That's how they plunder, that's how they lie. Ndiye ikafika kunkhani ya anthu aku China kunoko, makampani aku China kunoko ali ndi capability yokumanga chinthu cha high standard. Ali ndi capability yo, in fact kuli mapoti ena ake ku Europe kuja amapanga run ndi mafana aku chani ndakunoko, anapanga take over mapoti ena ake kuchani ku Europe, akupanga run ndi mafana akunoko, amathangini amapanga zinthu, eh? Umachita kuona mwene zinthu zopita ku Europe, Chilichonse amati HACCP, kaya HACCP ndi ma standards ena ake, ISO 900, ISO 9000, amakhala nazo busy kwambiri, except zinthu zopita kuchani ku Africa. Amene kapita mu Guangzhou muja, atenga toothbrush ija ya Colgate ndikulakwisa dala spelling, kuchita kuona ka carton kake kopyapya ngati kamene. Why? Akufuna kukagulisa kwa maumau. Jezi ija ati kugwira malaya kunena kuti kodi sichikuchitika ndi chani, Amaziwa zoti ngini iyi ndi yata ya maumau. Ndiye anthu, kwa munthu amene amandifunsafunsa limenelo kunena kuti kodi za quality izi zimayenda bwanji, ayi ndithu, madala, nkhani yake ndi imeneyoyo. Amachita kuona kayi kuti yakugula ndani, amachita kuona kayi kuti kodi zikupita kuti. Zopita ku Africa ndiye zimakhala pepani, koma za ene yakewa, you can see, mavani, magalimoto, chilichonse chichi olo kunena kuti pena pake uone pakutuluka chani, pakutuluka usi nje, mafactory akunuku kumadamba kuti mafactory akuluakulu, kodi olo kausi koti kakutuluka pamwamba iya, Eni akali ndi ma controls, pollution yapanga control chonchi, olo kumene amaotcha nyama ndiye kuti ali ndi zinthu zoti zipanga trap usi, ma emission, everything good, everything good. Koma kungodabwa kuti kodi kufika ku Africa olo glass lakuno, Ine ndimakonda kupanga overload ma electronics ku nyumba, extension imodzi pompo chilichonse. Koma ayi ndithu, taona chimene yocho kuchiyendetsa ku Malawi ni fumbi phwititi, ngambwe ngambwe fumbi. Koma ayi ndithu, kunoko, msewu, concrete, everything kuma standard. Ndiye chimene chikufunika, reporter wina kana ndifunsapo limeneyo akunena kuti kodi China Africa ties, namuwuza kuti muyang'ane ma ties a China ndi ku America, ma ties a China ndi ku Europe. Munamvapo Chinese akumenya munthu, Munamvapo Chinese wamenya mzungu? Kodi makampani aku China awa, Amadandaulaso chimodzimodzi ku UK, eh? Then pamene muzidziwa ano kuti vuto ndi ifeyo. Mutati muyike ma standards inuyo, for example lero lichonchi kunena kuti pasakhale munthu wopanga import galimoto, ya engine ya Euro below Euro 4, basi ukhala ndi zabwinozo, Koma anthu akuyenera kusankha kuti kodi tisankha ma standards kapena price. So there's a price for everything, there is a price for everything. Or malaya omwe wawa, malaya omwe wawa, mukaone malaya, kumene amagula ene yakeyo malaya abwino, Ine ndi ma t-shirt ndimakonda kuvala tija ta blue, ta yellow, amene 3 years munthu umangovalabe t-shirt, 3 years munthu ukuvalabe t-shirt bobo. Komano kumalayiko pa kuvala golf shirt 2 days, 2 days basi out. That's the dilemma of kukhala munthu wa ku Africa. Anyway, tanga lilime titi nemukaona kuti ndayika pena pake, like, share ndi kupanga subscribe kuti anthu azidziwa zoti mbuzi imene page yake ili patipo, ili pamene papo. Cheers.